Pamiarsa, akéhnyané lahan kering sané durung kalimbakang ring Buléléng, nuldulin Pemerintah Kabupaten Buléléng nglintangin Dinas Pertanian utawi Distan Buléléng antuk ngruruhang selah pamargi. Silih tunggilnyané nglimbakang tetanduran cengkéh. Nglimbakang inovasi ring bidang pertanian, Distan Buléléng mautsaha antuk nglimbakang sistem sambung. Tetujuannyané mangda cengkéh punika sida katandur ring lahan kering utawi dataran rendah. Kepala Dinas Pertanian Buléléng I Madé Sumiarta ngwedarang, kantos mangkin potensi budidaya tanaman cengkéh ring Buléléng dahat ageng. Yéning cengkéh sambung kalimbakang becik ring dataran rendah miwah lahan kering, majanten sida ngicénin kasukertan majeng krama. Paiketan dadi ngwewehin, yéning kawéntenan cengkéh sambung puniki sampun dados pilot project ring suang-suang wewidangan, sakadi ring Désa Munduk, Banjar Busung Biu, miwah Désa Mengening. Napi malih asilnyané mabuat wantah muatang galah kirang langkung tigang warsa sampun mabunga. Metode sané kaanggén ring cengkéh sambung puniki inggih punika metode sederhana sané matetujon mecikang sistem perakaran cengkéh mangda tumbuhnyané digelis mabunga. Carangnyané kasambung antuk kalih taru inggih punika taru jamlang utawi juet miwah jambu klampuak utawi jambu hutan sané rumasuk tanaman liar, raris carang duurnyané nganggé soroh cengkéh sansibar. Panglimbakan biji tanaman jambu hutan miwah cengkéh sida katandur madampingan, kantos mawentuk tunas, raris tumbuh tunas muda kagetep antuk kategul dados siki kantos mentik tunas anyar. Ring galah pungkuran, paiketan dané pacang ngrencanayang cengkéh sambung sayan kalimbakang mangda sida nincapang kauripan petani, mecikang mutu kualitas wiadin produksi saha produktivitas cengkéh. Bali Post nguningayang.